Ih hnoi kuv hnoi kuv ziangh hoc aengx duqv zipv nyei nziaaux-doic, ndau wuov Zeuz Yunh Gueix ninh mbuo mingh nziaauc yiem naaiv Zong Guoqv, Vietnam Guoqv, Laauv Guoqv, Taiv Guoqv, liuz da'nqaang nzuonx naaiv Meiv Guoqv daaih nyei ndau wuov fim aqv. Liuz fungx an jienv naaiv bun mbuo mienh muoz yietc zungv tengx jienv mangc. Eix duqv mangc lomh nzoih bieqc daaih mangc, eix mv duqv yaac mv benx hnyouv ndau wuov sortv nqoi liuz jiex daaih. Laengz zingh dongh mbuo bieqc daaih mangc, bieqc daaih muangx nyei mienh muoz oc. Laengz zingh camv. Lomh nzoih baengh orn nor, lomh nzoih njien-youh yiem naaiv mingh wuov douc muangx nzung mangc fangx lorz haaix aqv oc. Laengz zingh camv. Meiv Guoqv jaax ziouc koi wuonh hinc oc, juiz loz youc tin-ndiev loz wuic oc, cien loz Zong Guoqv nyienh suv yaam zien oc, youc qiu nyeic loz nzangc bieqc yie oc, naaiv nor zinh corc nyienh juangc diuh louz oc, bun nzaan zeiz ziouc loz dingc gorqv zeiz oc, ziouc bun nzaan nyienh ziex baeqv nyei fuix oc, naaiv duqv zeiz haengh loz youc ziemh lorz cien loz liangx guoqv hungh jaa doz-leiz nyei lunx oc, loz nyienh yaam win oc, yaac naanc oc, buangh oc, biauv taux meiv naaiv ziouc tin nzuonx nyei nyunc oc, zingx duqv zeiz wuic loz jiuc kan zuangx oc, cien loz zong aac guoqv nyienh aac, maaih liangx hinc oc, waanc loz hinc jiem fuqv loz juangc jiuc oc, haengh oc, juangc louz nyei nzangc 20 hinc oc, yaac duqv zeiz mbaih loz mengh dingv zuangx oc. 33 nyetv oc, ndongc hnangv za'gengh juangc loz-win hiaangx jiex oc, hiaangx oc. Benx naaic mbuo jauv-zei daaih yiem louc muic naaic sai nyeic hinc loz yiem jiuh oc, haengh oc. Yiem taux bouc dauh yiem mbaaix saengv oc, muic nyeic zeiv fouc naaic cai nzoih wuic oc, buangh oc. Longc sen pongx aac, youh naaic zeiz nzoih faang wuic oc, cai loz nyienz yaac duqv loz duic faang oc, buangh oc. Juangc doic aac, ki benx nyienz dorh zuov. Nduov zoux bun haaix, kiểu gaengh cuotv baeqc nuqv nziaauc baac. Duqv mingh go. Duqv mingh go. Việt Nam deic-bung haaix gaengh mingh duqv gormx. Gaengh mingh duqv gormx. Gaengh mingh duqv gormx. Dih nzunc yie mbuo daaih liuz, yie mbuo zorqv mbuo daaih nyei cie taux yie mbuo mingh saa saa gormx nyei. 18 người thì có 16 người của Mỹ. Có 16 người của Mỹ rồi, nhưng mà định cư ở bang nào? À, định cư ở bang chủ yếu California. California. 18 dauh mienh nyei, nduov wuov, ih hnoi hnangv mienh gorngv nduov wuov nyei, lungh yaac tengx, ndau yaac tengx, mbuo yietc zungv maaih ziangh hoc, yietc zungv tin-fingx zungv deix soqv nzie mbuo duqv buangh doic yiem naaiv nyei, daaih taux duqv buangh mbuo gorx-youz muoc nyaam nyei fun. Dauh dauh nyei gorngv yie mbuo longx hnyouv haic. Yie mbuo mv baac nduov wuov nyei daaih, nduov wuov 18 dauh mienh mv baac hnamv jienv mbuo daaih se daaih taux naaiv daaih. Liuz nor ih zanc yie mbuo yaac daaih nduov wuov nyei dorh mv duqv haaix nyungc jauv go daaih liuz nor yie mbuo dorh diqv dien nduov nyei nyunc zeiv daaih bun nduov nyei youz mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv mangc jienv mangc. Ih zanc naaiv nduov wuov nyei wuov buonv sou, nduov wuov nyei hnamv zuqc mbuo Iu-Mienh yietc zungv 12 fingx bun nqoi daaih lauh haic aqv. Nyei gorngv yie mbuo ong-taaix ziepc mv gorngv nduoh doic aqv. Yie mbuo cuotv Zong Guoqv mingh duqv nduoh doic aqv. Liuz nor ih zanc yie mbuo taux daaih liuz nyei yaac mv jangx gorngv nyei mbuox, yie se Leiz Zanh Nquenc. Liuz nor yie mbuo 18 laanh mienh. Ih zanc naaiv buonv sou naaiv se dorh daaih bun mbuo, yie mbuo yaac mv haih guangc yie mbuo zong-zei. Liuz nor mbuo yaac hnamv daaih mbuo yiem naaiv nyei mienh yaac mv haih guangc mbuo zong-zei. Heh douh nzunc hnoi nor yie mbuo dorh mv buonv sou daaih bun mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv yietc zungv mangc. Liuz jiex daaih ih zanc mv buonv naaiv nduov nyei jiepc zaangv nzung. Liuz an jienv naaiv mangc gaax doix mbuo nyei fai mv doix. Liuz nyei nduov wuov nyei yie mbuo ndiev Meiv Guoqv nyei hnangv nor. Liuz nor mangc gaax mbuo naaiv se doix mv doix. Jiex daaih ih zanc mv norm dingc aengv nyei ga'naaiv nduov wuov nyei yie mbuo nyei, yie mbuo Meiv Guoqv nduov wuov nyei yie mbuo norm saengv zoux daaih nyei, yie mbuo laangz zoux daaih. Yie mbuo nquenc nyei, yie mbuo nquenc zaangc zoux daaih mv baac yie mbuo 18 laanh mienh yietc zungv dorh jienv daaih naaiv bun mbuo muoz-doic cien-ceqv mangc nzunc hnoi ih zanc norm naaiv nzung nduov nyei piuh jiex koiv yaac maaih, jiex sen borngv yaac maaih. Liuz nor yietc zungv yiem naaiv. Liuz nor mbuo muoz-doic cien-ceqv yietc zungv gapv jienv muangx. Hnoi baav wuov doix zuqc mbuo norm baav wuov ziangh hoc mbuo hnoi mbuo duqv kungx nduov wuov nyei yietc zungv yiem jienv naaiv yietc zungv muangx. Muangx gaax nduov nyei yie mbuo Meiv Guoqv nyei mienh nduov nyei zoux daaih nyei nduov wuov nyei nzung hnangv haaix nor. Liuz lorh nor nyei laengz zingh jiex mbuo muoz-doic cien-ceqv nduov nyei duqv buangh mbuo lomh nzoih nduov wuov nyei a'hneiv njien-youh baengh orn. Mbuo domh nzoih mbaix dauh daav. Duqv gorngv mbuo yiem Meiv Guoqv, yiem Zong Guoqv, yiem Laauv Guoqv daaih Taiv Guoqv, taux yie mbuo youz deic-bung, yie mbuo deic-bung youz ninh naaiv ninh hnangv naaiv hnangv gorngv mbuo, duqv gorngv mbuo dorh jienv sou, loz-hnoi sou, dorh jienv naaiv fai fangx, bun mbuo youz liuz caux yie mbuo dauh deix yie mbuo youz bun nqoi bun mbuo doic yiem laangz mangc. Gorngv hnangv gorngv mbuo mangc gaax, gorngv mbuo yiem naaiv maengx geux yie mbuo yiem naaiv deic-bung yie buatc loz-hnoi mbuo nyei buatc gouv nyinh zunh daaih wuov ninh zeiz fai mv zeiz. Haiz bieqc guanh haaix doix. Lorngh baau. Yie mbuo oix zuqc zoux naaic tiux naaic deix naaic mangc, gauh kuh mangc aqv. Weic yangh hiuv jauv jiex maengx mingh nyanc hnaangx. Ziux maiv yaac naaic. Maiv naaic maiv gouv giới thiệu bun gorngv mbuo Meiv Guoqv nyei buonc muoz-doic daaih nziaauc lorz mbuo lorz doic naaic. Yie mbuo yiem banh bungx koiv naaic. Gorngv sipv mienv lorqc, yie mbuo ziux mbuo yie, mbuo yie ninh longc gorqv yiem da'biev gorn. Siem leiz, siem leiz yie ndongc ga'zic mbuo ndungv longc naaic. Yie mbuo bun maiv haiz nyei, yie mbuo maiv longc diuh siem leiz naaic. Siem mbiv oc. Miev la'bienh maiv mbuo longc sau hoc, sau hoc dongh leiz ngaaiv gaanv nda'kaaix naaic. Mienh gorngv bieqc sipv mienv zoux sai, zoux sai naaiv, zoux sai. Yie mbuo la'siem leiz. Yie mbuo se doix yie mbuo sienx mbiv noic wai buv orn. Da'yietv mbuo sienx mbiv liuz, da'nyeic noic wai liuz, da'faam buv orn. Zuqc gorngv setv buo nzunc. Liuz maiv gorngv zoux longc nqox longc auv zoux cing-jaa, yie mbuo zorng-zuqv ndungv hnangv deix fun naaiv. Dongh deix yie mbuo nyei dân buonc mienh naaiv. Maiv yie mbuo ziouc mv hiuv mbuo biouv fai dingc mv biouv mbe yie naaiv maaih gaax fai dingc nyei, daaih maiv maaih yie ziouc zoux fai dingc ong. Maiv zoux lorqc. Aengx zoux fin-saeng, aengx zoux fin-saeng. Sai yaac zoux maiv biouv fai dingc yaac biouv naaiv. Gorngv mienh sou yaac haih njaaux, Naaiv mbuo doqc deix nzung, doqc aa nzung naaiv mbuo doqc yiemc junv nzung oc, naaiv hiuv tin nyei gorngv doqc oc. Naaiv haaix dauh haaix dauh zieqv, gorngv doqc, gorngv maiv doqc, doqc ninh mbuo duqv deix, yietv daaih duqv nzung, nyeic daaih duqv qiex. Yie mbuo thường là maaih naaic wuov yiemc junv nzung. Fai buo muonz, ziex muonz, gorqv yiem se haiz fiuv laangh. Haaix nyienh siou, haaix nyienh siou se nor cepv wiev nunc. Haaix nyienh nor gaengh zuangx maanc ninh laangh. Nor ziangh hoc naaiv mbuo zorng siang-mbuangz oc. Mbuo zorqv siang-laangh zorng gaengh, zorqv dauh m'jangc daaih zoux, zoux waaic. Mbuo maaih siang-mbuangz maaih siang-laangh aqv, maaih jauv aqv. Dingh muangx yie bueix maiv njormh. Maiv zoux. Mangc buatc naaiv. Meih mingh zoux mienh nyaanh. Meih mingh zoux mienh nyaanh. Mbuo zuangx diuh lungh ndiev nyei, duqv haiz duqv goiv loz wienc siang, mbuo se duqv buangh doic nziaauc naaiv hnangv. Yie mbuo haiz duqv gorx nyaam mbuo daaih nziaauc, yie mbuo a'hneiv haic, mv maaih haaix nyungc dapc ziec duqv gorx nyaam mbuo. Guaiv gorngv ih joux nzungh waac gorngv mbuo zuangx muoz-doic duqv goiv loz wienc siang hnangv. Gorngv, zinx corc Iu-Mienh, zinx baeqc fingx Iu-Iu, baeqc fingx kuv nquenc youh. Kaax duqv guoqv jaax, en maaic ndaangc, koiv duqv louc dauh tongx taux hiaangx. Liepc duqv horqc dorngh, kuv nquenc haic kuaaiv yaangh, hoqc nzaangc duqv cong-mengh. Ziqc zaic daic hnangv aqv, goiv mbienc maiv piqv diemv, pou nzueic zoih baengh orn. Ih jiex maiv cai maaih, waanc huaax maiv diuh diuh, nduoc louc kuv baengh orn. Bin mbuo nzoih nzoih, ei louc qiouv guoqv jaax, koi louc zingh sou fiou. Yie mbuo ziux yaac luoqc. Liouh zoux jiemv, jiemv suiv taanx dauh se liouh zoux zuqc nor. Liouh duqv zoux zunc se zanc suiv baaux, liouh nzuonx guei nyanc nor, se maaih zanc zic nor hiaangx. Ziux m'zaaih, ih hnyangx aqv, duqv 68 hnyangx aqv. Hiuv duqv muoz-doic daaih naaiv nziaauc, yie mbuo haiz a'hneiv haic. Yie mbuo haiz oix zuangx muoz-doic laanh laanh daaih naaiv daaih zipv gorx dorc mbuo nyaam mbuo. Yie mbuo mv haih gorngv haaix nyungc dapc ziec duqv gorx mbuo kuh muangx, nyaam mbuo kuh muangx. Gorngv aav dorn waac, gorngv yietc zoux nzungh waac hnangv, mv kuh muangx nyei, juix taux gorx mbuo nyaam mbuo. Faix faix loz-yaangh taux jiem seix ziqc zeiz, duqv ginv maiv yangh nyienx. Ndapv taux deix dauh, yienh mbaix saeng, sienh fongc siev winh, kuei pauv cunx. Duqv ginv zuangx nyienx, nzoih faang huiv nyienx nyienx, guien hei kuv guien youh. Louc win maaih maaih go, naanc sepv loz-hiaangx oc. Cien ceix maiv maaih fiem nzoih liouh, ei loz jiex hoc zoih loz buangh maanc dauh o, hmuangx o, cemv mv kuv muangx. Yie mv haih gorngv naaic. Nqox gorngv meih nyei mbuox. Nyei mbuox heuc Lorh Mui Fin oc. Meih cuotv seix yiem naaiv Lorh Laangz oc? Yiem cuotv seix yiem naaiv. Duqv ziex hnyangx aqv yiem naaiv meih? Duqv 29 hnyangx. Ndau wuov meih mbuo yiem norm laangz naaiv zoux haaix nyungc nyanc? Yie mbuo naaiv zoux lingh, zoux lingh, gaeqv zaah, zoux ndeic, zoux lingh zoux ndeic, zuangx zaah. Zuangx zaah. Aengx zoux deix haaix nyungc deix fai? Mv zoux nyungc aqv. Zuangx ndiangx, zuangx norm ziu, zuangx njaamh. Njaamh hitv mv haih dorh zuangx. Zornc zinh zornc nyaanh nyei jauv meih mbuo zoux haaix nyungc? Zoux zornc nyinh, zornc jiex, yie mbuo zuangx zaah. Zuangx zaah, gaeqv zaah. Gaeqv zaah. Meih mbuo yiem naaiv norm laangz maaih ziex huov mienh? Naaiv norm laangz yiem daaih yiem naaiv siex hoc 900 huov leiz. 900 huov mienh. Mienh, mienh. Yiem norm daaih siex hoc 900 huov, gorn yiem naaiv norm thôn hoc duqv 100 huov. Hnangv naaic nor. Mienh ding 4000 lengh. Camv haic niaa, naaic yie mbuo gengh zuqc yiem lauh deix. Bueix muonz naaiv duqv fai? Duqv nyei, maaih dorngx bueix nyei. Mv maaih suangx jorm. Naaic mbuo zuqc bueix nitv fatv nyei. Bueix nitv fatv zuqc longc suangx. Nyei wuov, meih mbuo maaih deix haaix nyungc gorngv oix gorngv bun muangx fai dongh yie mbuo mv hiuv duqv deix, aengx dongh yie mv naaic duqv taux deix. Daaih taux yie mbuo deic-bung naaiv tengx geh yie mbuo yiem naaiv nziaauc tengx hiuv duqv mbuo mienh sic mbuo lomh nzoih geh mienh buangh tengx yie naaiv geh yie mbuo nziaauc lauh deix. Ih nzunc naaiv daaih mv mengh baeqc aqv. Da'nyeic nzunc mbuo nzuonx mingh buatc mbuo mienh ndongc naaiv camv, mienh ziangh duqv nzueic naaiv nzuonx laaih daaih aqv. Nzunc naaiv gorngv mbuo youz mbuo daaih siepv haic, yie mbuo mv duqv tong muoz-doic mbuo daaih nziaauc aqv. Gorngv yie mbuo duqv tong hoc maaih mienh muoz-doic daaih nziaauc camv deix. Duqv jienv mbuo nyei wuov douc waac nyei nzaangc liuz nzuonx mingh dieh nzunc yie mbuo mbuox ndaangc mbuo, mbuo yietc zungv aengx daaih. Gorngv mbuo mbuox duqv hingh yie mbuo i buo hnoi hoc yie mbuo mbuo muoz-doic lo daaih camv. Meih mbuo naaiv zong nyei mienh muoz, naaiv caiv mienh yie mbuo bieqc daaih hiuv duqv lorz nyei naaiv, meih mbuo mv duqv gorngv haaix dauh hnyouv njang-ndoqv ziux fai yie mbuo zungv oix nyungc. Duqv nyei niaa. Mbuo bieqc biauv zueiz yie naaiv biauv zueiz, Biei laangh daaih yiem haaix siex gorngv waac yiem wuov hnoi, ih hnoi yiem siex ninh mbuo koi mbuic, mv duqv buangh yiem wuov, ih hnoi buangh yiem naaiv Tân Tiến thôn. Tân Tiến thôn. Tân Tiến. Daaih mbuo ganh muoz-doic baeqv mbuo youz gorx mbuo ganh gorngv mbuox mbuo yiem haaix duqv daaih mbuo haaix nyungc, heuc haaix nyungc fingx mienh gorngv zuangx muoz-doic yiem naaiv Tây Nguyên siex hiuv. Aengx daaih nyeic Tây Nguyên siex nyungc Yunh Ging gorx. Se gorngv yiem naaiv maaih mbu'ziex huov mienh, mbu'ziex mienh ding, maaih mbu'ziex fingx mienh gorngv mbuox zuangx muoz-doic yiem Meiv Guoqv, yiem Domh Ziuh Guoqv daaih nziaauc mbuo muoz-doic. Nzaaux yie guiev ninh ei ziouc kaux duqv Meiv Guoqv nyanc tiongh zuangx oc, sin ndaamv orn oc naaic, tei jaaix nzaaux. Dorng hnangv ei tin-fingx aac, daaih ziux buoz ziepc bouc dorh zingh guaav douh ei jeic. Zoih liouc aac, biangh gingc Meiv Guoqv daaih oc, ziex biuv hinc hnyongx ziux nzuonx ziouc. duqv ziex hnyangx aqv. Yiem naaiv lauh haic loh, naaiv huox yaac hnangv hiuv duqv ziex hnyangx loh, yie mbuo naaiv daaih daaih nyei mienh hnangv. Daaih nyei mienh. Ninh mbuo yiem zueih deix mienh hoc lauh. Daaih laaix zoux auv oc hnangv. Gorngv nduov ninh mbuo jatv daaih hnangv naaic, mbuo zoux nyaah bom hmien jatv daaih, o, ninh mbuo njiec duqv longx. Nor yie gorngv daaih nyei naaiv buonc, liuz jaax naaiv tov naaiv dauh gorx Jun Gueix, ninh caux muoz-doic yietc zungv nyiec guoqv mienh oc. Mbuo gorngv mbuo liuz naaiv yietc zungv mienh se mbuo maaih buo norm guoqv oc, Meiv Guoqv, Zung Guoqv caux Việt Nam oc. Liuz jaax mbuo gorngv gouv caangh laangh lorz cien lorz ceqv, liuz haaix dauh maaih haaix nyungc naaic fai gorngv gouv haaix nyungc, baac nzung zimh lorz gorn-nyuonh, yie tov bun hiuv dorn Jun Gueix ninh gorngv. Lungh hnoi mbuo gorngv mbuo maaih ziouc mbuo gorngv, gaeqv diuh hlauv jaax diuh ziouc, cin baeng maanc maaz heuc heuc heuc. Liuz jaax mbuo naaiv yietc zungv mbuo gaeqv hlauv jaax ziouc aqv, mbuo bangc lorz doic aqv oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv yiem naaiv norm laangz heuc hnyouv laeh, mv nangc jangx aqv, jangx naaic liuz mv baac cun mengh laangz oc. Yaac a'hneiv haic ih hnoi mbuo dorh jienv deix yietc zungv Meiv Guoqv nyei 18 dauh, liuz caux jienv Zong Guoqv nyei i dauh, caux jienv mbuo yietc jauv daaih taux mbuo laangz, buatc meih mbuo, ninh mbuo yietc zungv a'hneiv haic oc. Liuz yie nyei mbuox Dangc Wuonh Ei, liuz maaih norm yie naaiv se wuov loz-ndaangc mienh, biei buic nzuonx ong, Fuc Saeng Wuonh Zanc. Liuz aengx maaih norm mbuox domh mienh bun daaih, gan jienv domh mienh aengx bun daaih norm mbuox, yie benx da'nyeic dauh dorn. Yie nyei die naaic se Dangc Saeng Laauh nor, yie nyei mbuox, ninh bun norm mbuox Loz Laauh, da'nyeic dauh dorn, lorz loz dauh. Liuz jiex mingh nor, yie mbuo daaih deix mienh naaiv yietc zungv yiem Meiv Guoqv daaih, yiem Zong Guoqv daaih, longc yie mbuo daaih lorz cien ceqv, daaih a'hneiv daaih zingh cien lorz ceqv, zinh ndaangc mbuo juangc daamh ging kuaaiv ngaanc oc, biaux jienv daaih nor, yie mbuo ong-taaix wuov deix nor, ninh mbuo buatc haaix norm gong hlang nor, ninh gatv daaih ninh gauh zoux duqv ndeic longx nor, ninh biaux jienv mingh gau nor, biaux njiec Laauv Guoqv mingh. Yiem gau Laauv Guoqv nor, yie mbuo aengx biaux taux, yiem mv duqv oc, deic-bung mv kuh yiem daaih nor, aengx biaux mingh zepv douc wuov Taiv Guoqv, mingh yiem douc Taiv Guoqv liuz aqv, wuov nzunc hnoi Meiv Guoqv deix janx buatc yie mbuo mv deix mienh naaiv, maiv haih nzuonx mv duqv loz deic-bung aqv nor, ninh mbuo dorh yie mbuo mingh Meiv Guoqv, yiem duqv 30 lengh hnyangx aqv. Ih hnoi yie mbuo aengx da'nqaang daaih lorz buatc mbuo mienh muoz, aengx gengh a'hneiv haic nyei. Liuz jiex mingh nor, gorngv mbuox naaiv hnangv, liuz daaih yie bun gaax mbuo, yie bun daaih naaiv yietc zungv, yie bun mbuo yietc dauh gorngv deix bun mbuo. Laengz zingh oc. Gorngv mbuo maaih norm baac bungx mbuo naaiv daaih duqv buangh mienh muoz doic, duqv buangh faix, duqv muoc gorx nyaam yietc zungv mbuo ih hnoi duqv buangh doic nyei naaiv. Weic mbuo duqv buangh doic naaiv se maiv zeiz gorngv hungh hec nyei ziangh hoc. Haiz loz-hnoi mienh gorngv ong-taaix die doic, wuov juangc norm, juangc zunh jiex koiv, juangc maa jiex jai, daaih mv baac bun nzaanx ziouc zingh liouh nunc deic-bung baav nunc daaih. Gorngv meih yiem dong yiem fai, haaix dauh biaux meih hnangv bung yaac maiv hiuv. Yie mbuo ih zanc naaiv yie mbuo se yiem Meiv Guoqv daaih duqv 18 dauh, se maaih nduov 10 dauh m'sieqv dorn, maaih 10 dauh m'jangc dorn, dongh guoqv daaih i dauh nduov m'jangc dorn. Ih hnoi mbuo duqv buangh naaiv se daaih gorngv taux, zinh taux gorngv mienh muoz-doic, gorx-gorx youz-youz yiem naaiv deic-bung, gorngv ziouc liouh dongh zei hiaangx hei, mangc gaax mbuo youc nduov zipv mienv yaac hnangv nor zipv nduov hnangv haaix nor, aav dangh se wuov dauh gorngv deix bun yie mbuo muangx. Yie mbuo se mingh Meiv Guoqv yaac mingh gau lauh, gorngv mingh yiem norm deic-bung aqv, maaih deix nduov zuotc duqv zoux, maaih deix zuotc mv duqv zoux. Se yie mbuo oix nzuonx taux naaiv deic-bung daaih gorngv mbuo loz-hnoi gorngv juangc norm nduov ziouc dingc yiem ih zanc bun nzaanx daaih se wuov dangh ih dauh gorngv deix yie mbuo mv zeiz se yietc zungv haih gorngv mienh waac nyei. Daaih mv deix, deix mbuo nduov dauh gorngv deix gouv bun wuov mienh muoz-doic muangx. Yie mbuo daaih naaiv wuov weic naaiv gorngv gengh se wuov waanc nyei mienh mbuo, yie mbuo wuov deix naaiv wuov mv maaih domh diuh wuov, mbuo gorngv zaangc koiv wuov, gorngv ziangx taaih nor wuov, daaih youh mv maaih domh diuh bung wuov, youh mv maaih jangx-fai, daaih youh yie mbuo biei norm saengv, daaih jiex ndau bung lingh, jiex ndau wuov jiem baengh nquinc nzau i biei norm mienh aqv. Liuz jiex horqc kouv nquinc nzau i norm aengx zanc bieqc taux naaiv domh diuh daaih. Yie mbuo bieqc mv bung daaih yiem duqv biei muonz aqv. Ih muonz duqv taux naaiv, jangx mangc mbuo yietc zungv taux dangh yie mbuo duqv taux naaiv daaih. Dangh mbuo maaih camv nyungc jauv nyei gorngv, baac ih zanc yie se gorngv deix, yie se la'zioux mienh, la'zioux dorn mienh, biei buic nzuonx ong aqv. Yie fu'jueiv mbuox heuc Zaangc Kuv gan domh mienh bun taux norm mbuox. Yie ganh dorng jienv jaa cuotv norm heuc yie domh mienh mbuox, heuc Yunh Gueix. Maaih nyei sieqv dorn se Lei-Yi Mienh, Juqv Zuqc nzuonx ong, ninh youz ndiev jiu-baang wuov Leiz Faam Lingh. Yie dorh dauh nyei dorn Saan, heuc Saan Gueix naaiv, yie fu'jueiv mbuox, ninh biuv zaangc nzuonx Zuqc Gux wuov buic mienh, heuc Zuqc Lingh. Dorh dauh sieqv Lai, Seux Lai Gueix, yie mbuo maaih, yie mbuo ganh maaih doic maaih biei hmuangv. Ih hnoi duqv taux naaiv daaih, buangh doic. Yie mingh dangh ih doic gorngv deix liuz, dangh maaih haaix nyungc doic gorngv, gorngv nqa'haav oc, laengz zingh oc. Meih gorngv ndaangc aqv, liuz aengx caux muoz-doic. Meih gorngv ndaangc. Gorngv ndaangc. Tov zuiz mbuo dorngx nyei weic. Yie mbuo laengz zingh taux mbuo ziex weic la'benv oc, ziex weic ziouv yiem naaiv haaix dauh nyei, haaix weic jien yaac mv haih hiuv duqv taux, mv baac laengz zingh mbuo daic hlo fingx faix ong gux nyei wuov nyaam nziex dorc muoc nyei fun doic ziex dauh. Ih hnoi meih mbuo guangc ziangh hoc nyei zorqv jienv mbuo jienv gong nyaanh gong daaih naaiv buangh yie mbuo, yie mbuo laengz zingh camv. Yie mbuo, yie nyei mbuox se heuc Leiz Ih Sinx, yie Leiz Mienh Juv Buic nzuonx ong. Yie mbuo, yie mbuo yiem wuov saeng gux ic zanc yiem wuonh maiv maaih jiem. Naaiv yie nyei sieqv dorn dongh dauh ndongc waac ziex mienh. Yie fu'jueiv mbuox yie se heuc Sux Seng, nyei zeiv buic se nzuonx gux. Yie wuov se maaih camv nyungc gorngv nyei oc, mv baac gorngv gorngv naaiv daaih nyanc zuqc yie ziangh hoc camv haic nor, yie gorngv hnangv nyei. Da'yietv, yie mbuo daaih nyei se, mbuo funx jienv daaih se oix daaih taux, zinh taux mbuo Iu-Mienh, aengx taan taux mbuo nyei dongh-zei douh ba'jei leiz nyeic, mbuo Iu-Mienh hnangv nor yiem, hnangv nor nyanc, hnangv nor zorng zuqv, hnangv nor baaux nzung, hnangv nor gorngv waac mangc gaax dauh. Yie mbuo guangc ziex baeqv ninh zingh aqv, maiv duqv buangh doic. Yaac ih hnoi naaiv mbuo maaih wuoqc qiex longx haic, mbuo ziex baeqv ninh zingh aqv. Naaiv dongh mv norm hnoi, mv norm laaz, mv norm hnyangx, mv norm ziangh hoc, mbuo maaih wuoqc qiex longx, mbuo duqv buangh doic. Ih nzunc naaiv longx haic aqv. Yie mbuo, mbuo mv maaih nzuonx daaih mbuo mv duqv buangh jiex doic. Naaiv mbuo ziex baeqv ninh zingh mv buatc jiex doic. Yie se longx haic, laengz zingh camv yie mbuo, yie mbuo daaih nyei se daaih mv zeiz gorngv yietc diuc daaih mangc, yie mbuo aengx daaih ziux jienv meih mbuo baaux nzung gorngv waac zorng zuqv nyei nzuonx mingh. Yie mbuo zoux benx DVD daaih, aengx dorh da'gaang daaih bun meih mbuo mangc. Naaiv se mv daan mbuo daaih, mv daan mangc taux mbuo Việt Nam naaiv, mv daan mv norm laangz. Yie mbuo mingh Zong Guoqv, aengx njiec naaiv Việt Nam, Laauh Guoqv, jiex Taiv Guoqv, aengx nzuonx mingh gorngv mbuo Meiv Guoqv nyei Iu-Mienh haaix dauh maaih haaix nyungc mbuo zorqv daaih zorc nyei wuov, zoux benx DVD daaih aengx taan taux mbuo Iu-Mienh mangc. Naaiv nor yiem haaix dauh, yiem haaix norm dorngx, haaix nor zoux nyanc, haaix nor gorngv waac, yie mbuo se daaih lorz nzengc deix jauv nyei wuov. Maaih camv nyei gorngv mv baac ndau wuov mbuo maaih camv dauh laengz zingh yie gorngv deix nyungc naaiv, laengz zingh oc. Thank you. Bye bye. Mbuo dangc meih naaic, yie yiem nyei die maa wuov bung nor zeiz oc, mv baac yie bieqc daaih dangc biauv mi'aqv. Yie heuc dangc meih naaic nyei, tov laengz zingh mbuo yietc zungv zuangx muoz-doic. Mbaih jienv gorngv jienv mi'aqv. Mbaih jienv mi'aqv. Yie wuov laengz zingh ih hnoi gorngv kuv ziangh kuv hnoi nyei ndau wuov maaih fing maaih soqv. Ih hnoi ziux jienv mbuo Iu-Mienh mbuo ndau wuov duqv daaih taux naaiv bung buangh doic se laengz zingh mbuo naaiv laangz zong zuangx gorx-youz mbuo dengv fiev nyei mienh caux mbuo yietc zungv ziex dauh muoz-doic mienh muoz cien-ceqv nyei fing-soqv ndie jienv mbuo liuz nyeic zong daaih yie laengz zingh taux naaiv meih sai dorc aengx caux mv ndau youz caux dauh muoc youz fuqv mbuo yienx jienv jauv yie mbuo daaih taux naaiv norm laangz daaih buangh mbuo mienh muoz cien-ceqv liuz gengh haiz longx hnyouv haic. Ndau wuov liuz yaac maaih camv nyungc gorngv nyei, mv baac mbuo deix dangh mangc gaax maaih ziangh hoc mbuo daaih gorngv. Ndau wuov mbuo camv deix caux gorngv deix yie se tov gorngv mbuox yie nyei mbuox, yie se fingx dangc nyei. Ndau wuov jueiv mbuox wuov heuc nitv nyei die wuov norm se heuc Baav Waangc. Yie dorng yietv jaa daaih, yie aengx ziouc cuotv norm daaih bun mbuo nyei fu'jueiv gan mbuo wuov norm yie dangc zoih siouc. Liuz yie mbuo daaih i hmuangv nyei sieqv dorn deix zaangc wuov dauh ziouc fingx dangc nyei, dangc feix yitv. Yie mbuo laengz zingh mbuo zuangx cien-ceqv ih hnoi faaux jauv hoc daaih baamh zuiz gorngv mbuo mienh muoz-doic duqv laengz zingh. Haiz ndau mienh gorngv mbuo naaiv maaih mienh nyei nor, mv baac mbuo yaac mv gaengh taux, gaengh duqv buatc jiex. Haiz loz-hnoi mienh gorngv gouv hnangv, haiz mbuo zinh ndaangc yiem fatv yiem wangc duqv buangh, maaih wuov jiex, yaac maaih ziangh hoc naaiv daaih buangh mbuo, mbuo buatc mbuo mienh hnangv, a'hneiv haic, mbuo yaac buangh ziangh hoc daaih, wuov, jienv mbuo, mbuo yaac a'hneiv mbuo, wuov, yie yaac haih gorngv nyungc camv, yie se gorngv dangh nyei mbuox yie naaiv se dangc mienh, wuov nyei fu'jueiv mbuox se heuc da'faam dauh dorn yietc daan siouc, wuov mienh mbuox se heuc daan siouc, dangc mienh, siouc ngongh nyei auv dongh naaiv, wuov, deix deix dorn. Mbuo dangv dangv zuangx mv baac daaih mangc mbuo mienh muoz, haih gorngv nyungc daaih gorngv. Laengz zingh mbuo yietc zuangx gorx doic, nyuoqv nyaam doic, nyuoqv mbuo youz doic, nyuoqv yiem ndie doic dauh dauh yiem naaiv. Nyei mbuox se yaac Ziux Mienh, yie Ziux Mienh, yie Zengc Dapv, yie mbuo Jiex, Jiem Zanc, Jiem Zanc Daqv Yauz nyei sieqv dorn naaiv ziouc maaih nyei, nyei ziouc, ziouc dorn, mbuo ziouc maaih biei buic. Nyei mbuox heuc Ziux Yauz Fin, nyei sieqv dorn heuc Ziux Lai Zanc. Gengh longx hnyouv haic duqv buangh mbuo yietc zuangx cien-ceqv mienh muoz, buangh gong, buangh mbuo ziangh hoc, buangh jienv mbuo nyei liangx, zoux daaih zipv yie mbuo, aengx yie mbuo yiem ga'naaiv longx hnyouv gau, daaih taux daaih laanh duqv buatc laanh, dauh duqv buatc mbuo, mbuo yaac duqv buatc yie mbuo Meiv Guoqv mienh, mbuo yaac duqv buatc mbuo. Gengh longx hnyouv gau, gengh se nyungc nzoih mienh, dongh ih hnoi naaiv laanh duqv buatc laanh, longx hnyouv gau. Laengz zingh mbuo yietc zuangx cien-ceqv mienh muoz, zuangx gong, zipv yie mbuo hnangv nor, dauh maaih sopv nzie. Ih hnoi yie mbuo nyei yiem Meiv Guoqv, yiem California daaih nyei mienh maaih naaiv nyei 18 dauh. Liuz ih zanc naaiv yie mbuo zinh ndaangc mbuo gorngv nyei caangh laangh naaiv ziangh hoc maaih naaiv mbuo nyei jaax-youz caux wuov dauh heuc Yunh Zueiz, yie mbuo i yungh gueiv, liuz nor yie longc dorc ninh jiex, liuz nor mbuo i dauh baeng gorn dorh yie laangc, yie maaih zanc naaiv daaih duqv buatc mbuo mienh muoz-doic. Ih hnoi tin-fingx ziux deic soqv nzie, mbuo cingx daaih ong-taaix mbuo dongh 18 dorngx, mbuo duqv buangh jiex, ih zanc mbuo daaih duqv buangh. Mbuo zinh ndaangc mbuo hnoi yaac mbuo yiem wuov bung, yiem wuov liaauh buonc wuov bung, mv go duqv buangh. Liuz naaiv ih zanc yie mbuo mingh taux Meiv Guoqv mingh cingx daaih haih nyei hungh jaa koi gaengh daaih yie mbuo nyei daaih duqv taux naaiv daaih mangc mbuo. Yie mbuo laengz zingh mbuo mienh muoz cien-ceqv daaih hlo fingx faix dauh dauh nyei naaiv nyei laengz zingh mbuo, wuov nyei guangc jienv mbeix yiem bung nyaanh bung daaih buangh mbuo, mbuo laengz zingh camv jiex. Liuz yie mbuo leiz mienh nyei fingx leiz nyei gan domh mienh nyei mbuox heuc Seix Sienx, mbuo cuotv seix daaih hlo gorngv 16 lengh naaic, liuz yie gaax fu'jueiv aengx gan jienv mbuo heuc nyei buonc heuc Leiz Zanh Weic. Ih zanc naaiv nyei auv naaiv Leiz Feix Ninh. Liuz yie mbuo juqv guix nzuonx ong, ndau wuov nyei, yie mbuo Janx-Kaeqv nor gorngv bung 10 hnyouv wuonh zinh, ndau wuov nyei, mbuo mbuo mienh nor gorngv ih zanc yaac wuonh sai fuqv, naaiv zanc nor liuz nor mbuo mbuo oc, yaac mbuo gorngv deix gorngv. Yie se wuov zinh nyei mienh. Yie se ndau wuov zinh mienh, yie zuqc henv a'hneiv mv maaih yunh oc. Gan jienv ndau nyei Meiv Guoqv Jaa Zou oc, yunh gueix gorx wuov dorh betv dauh. Yie mbuo maaih ziangh hoc oix lingv jaax cie daaih maiv daaih, laengz zingh jiex. Yie se ndau wuov la'zioux mienh, yie heuc Zeux Waanc Jin oc. Yie mbuo nzuonx daaih se ganh daaih hnangv oc. Se gorngv daaih biauv hnyouv daaih oc. Yie hiuv duqv yie mbuo Janx, yie mbuo Janx-Kaeqv oc, daaih ziex mbuo nziex maaih 200, mbuo Iu-Mienh naaiv mv zeiz dongh mbuo fingx gorngv waac hnangv, mbuo congx fingx hnangv, yietc zungv se hnangv nor. Ih hnoi yie mbuo daaih taux naaiv norm cun-meih laangz oc. Buatc naaiv cun-meih laangz gorngv baeqv maanc dang zong oc. Gorngv hnangv cun nor, mbuo mbiaangx daaih dapc zuqc yie mbuo, yie laengz zingh jiex, buatc duqv naaiv, naaiv aqv, laengz zingh. Muoz-doic aac, naaiv dauh ong duqv 40 hnyangx aqv oc. Muoz-doic ceng ong maaih qaqv hengx hnyangx oc. 40 hnyangx aqv. Fatv deix, fatv deix. Fih Naamh Guoqv, meih mbuo yietc zuangx mingh. Gorx mbuo, youz mbuo, dorc mbuo, nyaam mbuo, yie nyei waac bun longc ndorm zoux. Yie Zong Guoqv, Yunnaanc, Zong Guoqv Yunnaanc Saengv, Mungv Laangc Nqenc, Zong Baeng Laangz Mienh. Yie fu'jueiv mbuox heuc Naaiv Guangv, domh mienh mbuox heuc Jiem Fuqv, Bienh Jiem Fuqv Guangv. Yie cuotv seix hnoi se Jaax Futv yaac hnoi se dauh ciouv jorm mienh hnangv maaih 11 hnoi yie gaux buangv betv. Yie la'bienh mienh. Yie mbong bun mbuo mienh muoz mangc. Gorngv lingh dapc tei, mangc naaiv lingh dapc tei, mangc duqv buatc aqv. Hnangv ndor njoux nor. Mbuo muoz-doic yietc zungv, liuz jaax meih mbuo gorngv gouv faanx lungh, gorngv gouv faanx lungh, duqv daic aqv, maiv gaengh gorngv duqv liuz, jiex jiex horngc naaiv mbuo yaac maiv maaih camv oc. Mbuo gorngv muonz hnoi maiv nyiec dorn juov mueiz oc. Liuz jaax naaiv dauh gorx Njunh Gueix, naaiv dauh gorx Wuonh Ei maaih deix waac gorngv taux mbuo nyei mienh. Daaih mv taux, nduov, dorh mv duqv camv, liuz dorh duqv yietc norm hnaangx, dorh duqv ga'naaiv deix, dorh duqv nyungc baav daaih zoux zingh nyungc bun mbuo yietc zungv an jienv naaiv liouh maah. Ih zanc naaiv yie mbuo i dauh duqv yuoqc doix doic dorh jauv, dongh wuov kuaaiv DVD, mbuo heuc DVD naaiv, dongh jaax yie gorngv wuov yiem Meiv Guoqv, se wuov yietc hnyangx, yie mbuo naaiv wuov zinh ndaangc nor, norm-norm wuov buonv-buonc mienh saeng-yietv ndorm jiez sin daaih dorh jienv gu'nguaaz baaix hnyangx nyei. Mv baac yie mbuo ih zanc mingh taux Meiv Guoqv maaih deix dorh jienv baaix hnyangx nyei, maaih deix zoqc wuov maiv haih dorh baaix hnyangx. Mbuo yietc hnyangx, i hnyangx, buo hnyangx, yie mbuo se zoux zuqc yie mbuo baaix hnyangx nyei jauv. Janx naaiv norm DVD naaiv bun mbuo yietc zungv mangc gaax. Nduov benx duqv longc nyei mbuo yaac zungv zuotc jienv zoux, mv benx longc wuov deix guangc nqoi. Dorh zingh mbuo gorx mbuo, dorc mbuo, hnyouv mbuo, muoc mbuo, longc doic mbuo daaih duqv taux naaiv mangc taux yie mbuo Namh Guoqv mbuo Iu-Mienh, benv mienh muoz-doic mbuo, hnangv jangx mbuo gorngv wuov ziangh hoc mbuo yaac mv maaih duqv ndaauv, mbuo yaac mv taanx duqv liuz. Doic mbuo se taux naaiv yie mbuo mangc taux yie mbuo gorngv mbuo Iu-Mienh benv mienh yie mbuo deix dorh zingh. Mienh muoz-doic, mienh ziangh hoc, yie mbuo naaiv jiex lorh, mbuo Iu-Mienh mienh camv, 1011 buonc baeqv. Mbuo i fingx maaih siec fingx mienh muoz-doic zaangc yietc dangx, maaih Baeqc Liuh muoz-doic, Zei muoz-doic, Geux, Ba'ei, maaih ziex fingx mienh muoz-doic zaangc yietc cun, zoux nyanc zoux hopv, mbuo i fingx Iu-Mienh maaih camv, camv guoqv deix, 1011 buonc baeqv nyei mienh. Mbuo naaiv zoux nyanc, zoux lingh, zoux lingh wuom, petv zaah, maaic nyaanh hnangv, zoux nyungc yaac maiv maaih nyungc naaiv camv zoux benx. Ih hitv zuangx deix gorx, deix zuangx deix se duqv mienh maanh fu, mienh maanh se siou-seng duqv hlang deix. Ih hnyangx mienh maanh nyei siou-seng hnangv mbuo Việt Nam nyaanh hoc se yietc laanh mienh ding duqv 15 ziuc, 15 ziuc faam. 15 ziuc nor, 15 million, 15 million Việt Nam nyaanh. Se mienh maanh se zongh baengh bieqc duqv nyei, se ziouc gorngv ba'latc, gorngv jomc haic yaac mv maaih, gorngv yietc duqv zoih yaac mv maaih. Zaax baengh baengh naaiv bieqc haiv, yaac mv haih lorz buatc haiz gorngv dangh mbuo lomh nzoih muoz-doic se yietc laanh lorz deix baac gorngv mbuo lorz mbuo muoz-doic loz-hnoi gapv, loz-hnoi nyei fingx. Yie mbuo ih hnoi naaiv maaih laanh Zeux Mienh, Bienh Mienh, heuc Dangc Mienh, maaih mbuo biei fingx mienh. Se gorngv deix. Ih hnoi nduov mbuo weic longx haic ih hnoi duqv taux naaiv Namh Di cun, mbuo maaih deix se yie mbuo daaih liuz duqv camv hnyangx deix yiem mv maengx norm cun maiv zeiz yiem naaiv. Norm dorngx se yie mbuo duqv taux daauh nzunc. Ih hnoi gorngv mbuo maaih ziangh hoc longx duqv daaih buangh doic. Yie mbuo naaiv yietc zungv yiem Jaav-Siou daaih nyei, yiem Meiv Guoqv, mbuo heuc California nor, wuov norm saengv daaih. Liuz, yie mbuo daaih naaiv se maaih la'zeux, maaih la'dangc, maaih la'leiz hnangv. Tin-fingx aac, daaih ceix zuonx aac, ziux duqv guangc aac, go zuangx biuv weic daaih. Zuangx biuv naaiv yie maaih hienx sieqv ciex jaax ndapv taux huaang win kuv hei siang. Mouz yangh aac, buix zingh zuangx aac, heuc biuv nzoih kaux zuangx aac, heuc laangh faan leiz nziex. Huaang win ei deix aac, bungx mouc zoix aac, nzoih kaax lov feix aac, bitv mouc yangh ei diauh. Kaux zuangx aac, njiemc ei hienx sieqv feix aac, buoz nzoih tingx feix zingh kuv hei siaaux. Maiv gorngv mbuo laaix aqv. Yie nyei mbuox nor se jangx gorngv yie se Gorngv Lai, jangx gorngv daaih taux naaiv deic-bung, die nyei mbuox heuc Ziuh Siouc, Gongc Ziuh Siouc, ninh yiem Hauv Taux Saax mingh nyei daaih jangx daic mingh lauh haic aqv. Yie taux ih zanc hnoi yie naaiv duqv hatc mienh hnangv haaix, mv maaih die mv maaih maa yie. Daaih taux naaiv deic-bung se laaix duqv naaiv deic-bung muoz-doic mv nqemh zingh heuc yie zoux nyaam zuangx mienh naaic, jangx gorngv nyei, yie siec dorn mbuox heuc Gongc Lai daaih taux naaiv yie nyei domh mienh mbuox jangx gorngv heuc Zaangc Guaaiv. Jangx maiv zoux nzung nyei, zoux mv benx gunv nyei. Ziex laanh liemh lungh jaax naaiv jangx gorngv laaic mbuo taux duqv muoz-doic mbuo ceng duqv norm mbuox gorngv nzung nyei nor se gorngv se mbuo hetv hetv dingh mbuo nyei. Kuonx o, muangx ziouc taux jiem sai, cin oix ciouv oix nzaaux yie orm oix jai oix zinh. Kaux doz naaiv ninh oix jiem oix aac, buangh jiu nor. Dorngh hnangv oix tinc aac, bun oix caux nzuonx oix hiaangx. Zuangx bun oix ถือว่ามันถือเยอะจะอยู่ Yie mbuo naaiv zoux hnangv nor mbuo cingx daaih faix maah. Yie mbuo naaiv ziangh daaih ninh mbuo buonv ziangh faix fai za'gengh haih hluo. Yie mbuo naaiv juangv daaih gauh hlo aqv. Yie mbuo juangv daaih gauh faix aqv. Hlo daaih hnangv tongx naaiv juangv naaiv, yie mbuo naaiv gong laaix yietv cuotv cun laaix yie mbuo zoux gong gauh kouv laaix mienh yaac gengh gauh jaic. Mbuo naaiv yangh jauv, yangh jauv naaic mienh gauh Ih hitv heuc se, ih hitv heuc se mv lunc yangh jauv nyei. Ih hitv heuc ziangh gorngv mbuo mingh ndau laaix mbuo ziangh nzengc niouv cie mingh hnangv. Yie mbuo mv lunc yangh jauv. Mbuo ziouc yiem wuov ndiev naaic, Meiv Guoqv naaic hnangv nor, haaix ndau cuotv gaengh haaix ndau naaic ndiev cie hnangv, mv yangh jauv aqv. Mv daaih baeqv baaix diuh, mv daaih baaix diuh zungv i dauh baeqv, mv daaih baeqv ninh yiem, mv deix yiem Meiv Guoqv, mv daaih baeqv yiem Zungh Guoqv, yie mbuo baaix diuh yaac Zungh Guoqv baeqv ninh, i dauh baaix liuz, i dauh baaix cing ninh mbuo deix i dauh baeqv. Sou yietc zungv baih mbaih mingh aqv, sou yietc zungv baih mbaih aqv, mbaih aqv, maiv zuqc. Mbuo duqv buangh doic gorngv gouv baac yie mbuo caangh laangh, mbuo mv baac hitv dorn yie mbuo faaux cie, coqv mbuo nzauh cie baac, mv maaih sic houc yie mbuo, mbuo doic mv maaih sic houc yie mbuo, mv maaih sic houc. Se yaac maaih heuc naaic, Gox-win oix caux daaih oix taux horngc oix hiaangx. Yuoqc yaac nor, ging oc zouc yaac mv hienx taaih oix baac oix jaaix yie kuv aac nquyen oix youh. Morngh aac jiex mouc yaac Yie heuc Ziouv Zanc Guien. Gu'nguaaz mbuo gorngv mbuo, gu'nguaaz mbuox yie mbuo naaiv gu'nguaaz mbuox heuc, yie heuc Lauv Saan, La'faam, Lauv Saan. Lunh, Fuqv Gueix Sinx Nyic, Nyic ndaangc, Nyic Sinx Lunh. Siec norm dangh hnangv, mbuo maiv hnangv loz-hnoi aqv. Ih hnoi duqv baeqv ong mbuo, baeqv mbuo youh diex mbuo duqv, mbuo guangc mbuo nyei jiem gong, nyaanh gong, mbuo guangc mbuo nyei deic-bung, norm ziangh hoc mbuo duqv daaih taux yie mbuo gengh hnamv mbuo muoz-doic, jangx maanc doic mv haih la'kuqv dorh zingh mbuo baav lienh. Mbuo se bun mv dauh youh diex ninh gorngv mbuox mbuo baav lienh youh diex wuov. Yie tov laaix mbuo zuangx muoz-doic, zuangx muoz-doic naaiv yiem domh diuh daic, loz-hnoi gorngv mbuo lo yiem Bienh Gouv Hungh koi tin njiec daic, daaih yiem maanh. Gorngv mangc doic mv buangh. Mbuo ih hnoi tin leiz maaih nzunc daaih faang gapv aqv, liuz daaih faang gapv zuqc zinh jei wuov hnoi, norm lungh zaangc bun duqv taux muoz-doic, norm lungh hnyouv guangv daaih ndie duqv taux yie mbuo nqaeqv sin nqaeqv lingh nqaeqv ndaaih nqaeqv koiv nqaeqv suiv. Se taux naaiv daaih, se yie duqv wuic buangh, se tanx taux mbuo loz-hnoi gouv nyinh. Loz-hnoi wuov yiem Bienh Gouv koi tin deix liepc daic wuov, dangc deix nyuoqc dauh njiec deix tin wuov, deix duqv ninh bun daic ceix nzuonx, ih hnoi dongh daic ceix nzuonx hnoi mbuo duqv buangh. Gorx youz muoz-doic, mbuo yiem lopc lunx mbuo buangh. Dorh duqv mbuo diex dauh muoz-doic yiem go, jauv daaih go mbuo dorh duqv norm nyinh nyingx cien jin daaih lorz taux yie mbuo, yie mbuo cingx hiuv. Loz-hnoi yie mbuo haiz gouv nyinh gorngv, se zoux doix mbuo naamh daic koiv ngaanc, tin dauh damv daic liuz, gorngv fai bun baav fuqv jiex gorngv ndaaih. Yie mbuo zuqc duqv lengc joux laaix, yie mbuo maiv duqv jienv fai jangx nor, taux ih hnoi nyei mbuox Bienh Fuqv Orn Bienh Mienh, gorngv Bienh Gouv koi tin deic aqv, Bienh Mienh, Bienh Fuqv Orn, yie mbuo biaa fuqv, yie mbuo mbaanh hnyouv fuqv cing, fuqv cing cing, yie mbuo mbaanh hnyouv Bienh, mbuo ganh yie Bienh daaih nyei cing, mbaanh liuz taux, taux yie mbuo, yie mbuo naaiv deix mienh maiv dongh hnoi gorngv yiem juov gorngv dauh wuov, Tui Nyungc Janx wuov, yie mbuo laaic daaih, daaih njiec daaih yie mbuo gorngv maaih ziepc betv jangv zuqc njiec Lauv Gai, Lorz Yien Sen, maaih mbuo nyei Bienh Baaix Laaic, Baaix Deic Laaic, maaih ziepc betv jangv zuqc njiec Laaic. Yie mbuo naaiv ziepc betv saengv njiec siec jangv zuqc lauh hnangv. Mbuo njiec mbuo daaih, mbuo maaih jangv louh, mbuo njiec, mbuo yiem nzunc yie maaih jangv jienh leiz fingx, fingx zaangc fingx maaih, maaih jorh fingx maaih. Njiec naaiv mbuo dongh hnoi deic-bung wuov kouv, kouv, mv maaih, maaih lungh deic nyanc, oix gorn nyanc dueiv. Kangv muc touh zinh muc weiv hnoi gorngv naaic wuov, yie mbuo gorn gorn nyanc dueiv souv deic nyanc hnangv. Daux gaux yie mbuo cingx daaih guangc wienc baiv wienc, yie mbuo deic-bung, yie mbuo wetv lingh deic nyanc. Naaiv deix dih hnyangx hoc mv daaih deic aqv. Zoux lingh deic nyanc aqv, dorngx daaih nyanc. Yie mbuo wuov yiem njiec naaiv yie mbuo hnangv daux gaux horpc dangv, dongh taeqc wuov, wuov zuangx mienh zuangx cunh wuov, daux gaux wuov, biaux jangx jangx ngorc nyei, gunv nqoi. Mienh zoux mienh nyei, zoux daaih nyanc, zoux lingh nyanc aqv. Yie mbuo hitv mienh maah, zoux nyanc hov hoc, kouv nyei, se laangh dingh wuov hoc se mv duqv norqc. Deix nyei, yie ninh mbuo genv jienv norm domh mbaengx yiem wuov hoc, ninh mbuo deix norqc maah, yie mbuo yiem gemh hlang mv norqc. Yie mbuo naaiv deix mienh maah, yie mbuo naaiv haiz bun yaac maaih lorqc dorc mienh. Mbuo jangx bienh leiz fingx yie mbuo daaih dorc jienv yiem. Naaiv yie mbuo norm dorngx mbuo yie gorngv jangx mbuox meih, youh diex wuov gorngv naaiv nor, daaih ndic siex, gunv bieqc norm zung cun, yie mbuo norm dorngx deix dauh naaic. Maiv maaih gorngv yie mbuo gorngv fai jauv wuov, yie mbuo yaac mv koi duqv horpc. Maiv sou nzaangc yaac mv nangc haih, ziex dauh baav haih hnangv. Haih hinv mingh wuov hoc, mbuo deix lunx doic wuov, dengv se doqc jiez zei nzaangc aqv. Mv nangc doqc mbuo nyei nzaangc, mv nangc maaih ziex dauh haih. Gorngv taux mbuo hnoi loz-hnoi mbuo nyei go nyinh, Bienh Gouv koi tin mbiaauc deic wuov hoc, mbuo lunx deix gorngv duqv hnangv, mbuo lunx deix longc mv nangc buatc. Baeqv mbuo, gorx mbuo, fun mbuo, guangc jienv mbuo nyei jiem gong yiem Meiv Guoqv daaih taux naaiv, aengx liuz yiem Zung Guoqv daaih taux naaiv. Ih hnoi chính thức là duqv buangh yiem Zung Guoqv daaih muoz-doic mbuo gemh mienh. Yiem Meiv Guoqv daaih oc, ziangh hnyangx, maaih dauh yiem Meiv Guoqv daaih heuc Faan Saeng Fin. Ziux, Ziux Saeng-Fin, nzunc naaic geu norm sai-dorc daaih nzunc taux naaiv, qangv nyei saax, nzunc taux jiex Zungh Tuonc, mingh yiem norm ding cuotv daaih, buangh yiem Zungh Tuonc, buangh. Yie nyei mbuox hoic laah, heuc Ziux Waanc Fin. Yie nyei liouh suiv bouc hoic laah, hietc doic nzuonx ong, cin-tiauh wuonh youv dinx fuc yuonh taaih, hietc fuc. Yie hitv duqv aav lamh 6 hnyangx, haiz gorngv yie mbuo ganh mienh hoic laah maaih loz-hnoi yiem gu'nyuoz biaux njiec mbuo naaiv orn-naamh, lorz laah yaac maaih deix biaux biouv, biaux biouv orn-naamh liuz laah, maaih deix biaux cuotv Gam^bu^cie, maaih deix yaac biaux cuotv Fi^li^bin, maaih deix yaac cuotv Tailaan, cuotv taux Meiv Guoqv. Haiz fienx gorngv yie mbuo ganh mienh mingh duqv mba'laic nor, ong biangv nyei, gorngv buangh doic hoic, yie mbuo naaiv yaac gengh mv lunc duqv buangh muoz-doic. Yie mbuo naaiv yaac yiem naaiv mv norm dorngx naaiv hopv. Duqv taanv nyinh banh zeiv zuangx hiuang biuv liouh daaih, hlo doic zuangx bun beic. Bingx tor maiv yiemc hiuv se piuv lorz buov, jaiv nzaanx ninh hnyouv gorngv zeiz biouv. Juov juov tin singx maaih hiuang div, hiuang div, binv binv tuix daaih, gapv juangc youz. Gorngv div dorn bun muoz-doic longc doic faaux deix. Dangc mienv, mbuo maiv zaangc mienv, mbuo maiv hiuv duqv aqv. Gorn-youh, maiv duqv gorn-youh haaix daaih, ninh mbuo zorqv muoz-doic tongx duqv nyanc hopv. Zuangx ndiangx, zuangx ndoih, zuangx ndiangx, zuangx houc, yungz ngongh, maaih dauh jai dungz, zuangx ndiangx-ndoih, gamh ziex gamh maeqc, yaac zuangx mbiauh. Yie nyungc zuangx deix, duqv nyanc zuangx zaah duqv deix nyanc. Mingh taux norm guoqv buatc mienh yiem Zong Guoqv, yiem Naamh, Zong Guoqv zuangx njaamh duqv nyaanh longx haic, zuangx njaamh, zuangx ndiangx, zoux ndiangx zoux zeiv, zuangx norm ziux biouv aiv duqv nyaanh longx, kaeqv njiec taux Janx-Lauv mingh zuangx, liuz aengx zuangx ndiangx-zung, mbuo zuangx ndiangx-zung oc. Ndiangx-zung, mingh ga'naaiv ndiangx mbuo faix cuotv zung. Zuangx zung, zuangx zung, zuangx zung oc. Mbuo nyanc hnaangx nyei naaiv, siang-jauv guaix buo nzangc, zueiz guaix biaa nzangc. Mbuo daaih mienh maaih mbuo naaiv dauh. Dauh naaiv Janx-Zei mienh ninh maiv haih gorngv, maiv haih gorngv mbuo nyei waac. Hopv liuz. Hopv liuz. Mbuo gorngv longx henv naaic fih hnangv nyei. Longx henv, mạnh khỏe, mạnh khỏe, mạnh khỏe. Mạnh khỏe. Longx henv nor se mạnh khỏe. Mạnh khỏe liuz. Cảm ơn. Liuz mạnh khỏe. Ninh nzuonx seix nyei ziangh hoc ninh duqv 80 mv zeiz, ninh nzuonx seix liuz duqv 3 hnyangx mi'aqv. Mbuo nyei daaih nzuonx seix buangv mienh nyei hnyangx naaic, 8 hnyangx, buangv 3 hnyangx. Ndau wuov, meih mbuo gapv ziangx aqv. Gapv ziangx lorqc. Meih mbuo naaic deix dorc deix mueic dauh gorngv deix mbuo mbuox yie ga'ndiev naaiv gorngv jienv wuov, ninh gorngv jienv wuov bung mingh oc. Dauh, mbuo heuc nyei, fingx nyei. Mbuo gorngv oc. Yietc nyei, leiz haaix nyungc fingx? Ok, jiex daaih nyic dauh. Ziemx Liuz. Liuz, ok, wuov dauh ni? Ziemx Kaeqv. Kaeqv. Wuov dauh? Fungx Mui. Ziemx Liuz. Aa dauh. Naaiv oc. Jiex mingh dauh. Orv, yie Fungx Liuz. Orv, yie ndaangc hnoi diex maac dorh camv haic, yie leiz mungh betv oc. Leiz mungh betv naaic, siec dauh yietc dauh sieqv. Nyei muoc, muoc leiz mungh betv. Yie maaih siec yietc dauh sieqv oc. Orv, ih hitv naaiv, ih hitv yie kanh naaiv buoz-sin yungz homx maah. Orv, maaih i dauh hnangv. Yie die maa mbuo daaih yungz zaangh haic, mv benx heuc liouh ndaangc, ndaangc mbuo liouh nor. Yie ziux yietc nqanx hnangv, ziux yietc naaiv jiex hnangv. Nzueic nyei lorqc. Nqa'haav dauh wuov zorqv meih mienh cuotv deix mbong oc. Meih nyei mbuox heuc? Orv, yie nyei mbuox heuc Fongc Muic Liuv. A'hnoi ninh maaih dauh doic yiem haav baac nzung henh daic mborqv yie mbuo tengx heuc ziux. Yie wuov dauh doic heuc Fongc Muic Lai nyei, yie Fongc Muic Liuv. Ok, Fongc Muic Liuv yietc biauv mienh kungx baac nzung aqv. Gorngv ninh mbuo ziex muoz kungx baac nzung mingh longc nyaanh hnangv. Baac nzung jienv nyaanh oc, baac nzung jienv duqv nyaanh, dangh baac camv daaih yie mbuo butv deix. Wuov yie gorngv dorh zingh se longx haic aqv. Gorx gorngv kungx baac nzung wuov yie maiv haih baac camv nyei. Yie hoqc baac gorngv diuh, muoz dangh gorx meih dauh diuh bun yie jaiv deix nzauh oc. Yie ziux yie maiv haih gorngv aqv. Gorngv meih ziux yie, yie haih lorqc. Wuov gorx diuh yie gorngv waac daaih yie ndaangc ziux gorx meih maah oc. Meih maiv haih ziux ni. Mbuo tiuv jienv ziux maah. Meih zorqv meih nyei zunv, mbuo mbienc jienv ziux maah. Mbuo gong baaux loh, ih zanc duqv jatv loh. Yie ziux jienv lauh aqv. Zaih zaih kuonx naaiv zoih yunh naamh daaih cin aqv diuh nzauh yie kuonx nzauh youh. Kaux duqv daaih ceix fuqv. Wuonc buangh maiv guoqv zuangx yin hiongx, sieqv duqv jiem cie sin taux horngh yie tongx baac daauh ziux ziouc muonc kaux duqv maiv ziuc yiem hienx dorh daaih nyutc dauh ziux taux ziouc duqv wuic ziex gorx nyanc hiongx biuv ndongc yie gapv juangc jin yie niangh sueih hiuv dongh corc taaih ong zaangc juangc zorqv dongh lauh haiz guoqv ziouc ih jiem zingh daaih duqv fangx wuic ziec muonz yinh naaic hiongx luoqc junv dauh. Haih gorngv aqv, gorngv mbuo laaic daaih. Mbuo fingx youh jiex kuaaiv, bun nqoi maaih deix jiex naaiv yie naanc la'bung bung, maaih deix jiex Meiv Guoqv deic-bung naaiv, lauh haic mv buangh baac ih hnoi se ziex weic gorqv-youz mbuo, ziex weic nziex muoc mbuo ziex dauh, ih hnoi mbuo aengx lorz duqv baac muoz-doic daaih se gorngv mbuo buangh dangh doic nyei nor, mbuo dauh dauh henv, ndau youz mbuo, muoc mbuo ziex dauh, nziex mbuo baav lienh mbuo, kuv fungx mbuo, gorngv cing-zeiv daaih cing nyei laangz, cing nziex sien daaih duqv fuqv duqv dauh dauh fing-soqv yaac nangh, ndau hnoi dauh dauh yungh waac fuqv gueix cuotv dongh maanc daic, benx orn oc. Yiem naaiv gorngv gorngv jomc mbuo muoz-doic mbuo baav lienh, maaih deix yiem dengx Meiv Guoqv deic-bung, maaih deix yiem Zong Guoqv deic-bung, maaih deix yie mbuo zon nzoih ih hnoi mbuo daaih taux naaiv, mbuo baav lienh gorx-gorx yiez youz muoc lo haaix, dorc doic lo haaix, ih hnoi mbuo zon nzoih daaih naaiv deic-bung, yie mbuo se gorngv jiex yie mbuo se zuqc yie, yie mbuo naaiv jiex yiem mueiz dorn. Ih ndaangc yie mbuo loz-hnoi nyei, yie mbuo se yiem maengx Zong Guoqv deic-bung jiex daaih aqv. Jiex naaiv Việt Nam, Juiv Jiuh deic-bung, jiex naaiv yiem se duqv zanc hnyangx, yie mbuo Loz-Zeuz mienh, yie mbuo Loz-Zeuz siqv. Yie mbuo biaa buic nzuonx gorn nyei, jin zinx deix youv fongc nzuonx gorn aqv. Nzuonx gorn naaic ih zanc yie mbuo se, yie mbuo daaih taux naaiv deic-bung yie se, yie mbuo yietc muoz-dorn, maaih i muoz-doic wuov deix ih zanc se mbuo baav lienh Meiv Guoqv deic-bung muoz-doic, dorc doic muoz-doic lo haaix, gorx-gorx yiez youz mbuo caux Zong Guoqv deic-bung mbuo baav lienh muoz-doic zon nzoih daaih taux naaiv yie mbuo se buatc mbuo se duqv buatc mbuo, se duqv zon nzoih henv longx waac hnoi mbuo nzuonx daaih, mbuo taux mbuo deic-bung mbuo dauh dauh fing-soqv hnaangx dauh dauh henv longx waac oc. Yie gorngv naaiv. Maiv guoqv gorx, nauc nyei kuv mbienv youz. mbuo mv hiuv. Yie laengz zingh taux mbuo lomh nzoih muoz-doic, Meiv Guoqv lomh nzoih, njoux dorc muoc fun lomh nzoih njoux mbuo nziaauc ih hnoi. Yie mangc mbuo lomh nzoih mbuo muoz-doic daaih hnangv jiex ninh mbuo lomh nzoih nziaauc, mbuo maaih haaix nyungc waac, maaih haaix nyungc, baac zoux ninh mbuo muoz-doic gorngv waac nziaauc baac nzung, gorngv mbuo loz-hnoi gouv nyinh, haaix nyungc mbuo lomh nzoih mbuo benx mbuo nziaauc, mbuo haaix dauh daaih taux naaiv, mbuo se oix zuqc lomh nzoih maaih joux waac, oix zuqc lomh nzoih maaih diuh leiz-zingh, liuz ninh mbuo njang hnoi ninh mbuo dorh mbuo nyei en-zingh liuz ninh mbuo Meiv Guoqv deic-bung, mbuo se jangx taux mbuo orn norm deic-bung, mbuo maaih norm leiz-zingh liuz ninh mbuo nziaauc, laengz zingh taux ninh mbuo, mbuo se dorh zingh taux ninh mbuo, ziouc mbuo nziaauc. Se gorngv naaiv hnangv liuz aqv. Hiuv taux deic-bung yiem naaiv, cingx yie cuotv seix taux wuov yiem jiex lomh di, hnoi ndau gueix youz mbuo, domh nzoih mbuo doic mingh mangc jiex da'cuv baengh laaic. Yiem naaic jiex, yie daaih naaiv, yie daaih i hnangv, ndau nyei mienh sieqv, dongh ndau longx kaa sieqv wuov dauh. Yie gorngv, yie mienh gorngv, gorngv yie domh ziuh daaih, yie daaih yie mienh duqv yie mbuo siec mbuo gong, saeng zanc zoih yaac yunh jiem gueix, yie lorqc zuqc yunh nzaangc, jiem gueix hingv i buic liuz aqv, yie mbuo siec mbuo gong, yie mbuo daaih naaiv yie mbuo yiem domh ziuh nyeic naaiv, taux yie mbuo nyei youh suiv oc, youh daaih yie duqv siec buic aqv. Yie taux nyei dorn, nyei gu'nguaaz-fun nyei duqv yietc buic, taux yietc lauh aqv. Yie mbuo ong-taaix, zouv nyei ong-taaix nyei gorn wuov yiem domh ziuh daaih wuov dauh lorqc, hietv cuotv nyei zouv wuov yiem naaiv gong zaangc, yiem naaiv, yie yiem naaic cangv lomh i naaic janx yaac yiem naaiv zuqc 89 hnyangx, jiex naaiv daaih zoux dorng jaa seix yiem naaiv, taux dingh ndau youz mbuo, muoc mbuo, nyaam mbuo domh nzoih yiem Meiv Guoqv, yiem domh ziuh mbuo domh nzoih se hnamv taux mbuo Iu-Mienh, mbuo domh betv mienh, mbuo se maaih liouh fienx daaih duqv taux hnamv mangc yie mbuo. Yie mbuo zungv dangh se oix hnamv oix mingh cuotv mbuo gorx youz nyaam muoc mbuo nyei deic-bung, hnangv naaiv nor mingh hnamv mangc se hiuv yie mbuo naaiv fih dorngx gorn-zoux nyanc, zoux hopv fih zungv buoz torngc daaih nzauh kouv, yie mbuo nyei buonc caqv leiz zoux yaac se mv gaengh zoux duqv butv zoih, daaih fih jomc kouv, dorn-jueiv maaih ziex muoz, hnoi zuqc bun ninh zoux sou, zieqv nzaangc yaac zoux mv gaengh benx haaix nyungc. Oix daaih lorz yie gorngv naaiv, youc maiv horc leiz, mangc gaax ndau ziex dauh muoc mbuo, youz mbuo, gorx mbuo, mbuo oix zuqc, mbuo zuqc nyetv naaic mbuo mienh fingx mienh muoz-doic, loz-hnoi biau yie haiz gorngv daaih hungh lorz ti, gorn buonv aeqv, mbuo domh jienv mienh aeqv, yiem domh diuh domh guoqv ndiev, yietc maaih deix youc cuotv Meiv Guoqv, maaih deix youc naaiv Orn Naamh, maaih deix yietc cuotv Taiv Laanh, yie gaengh maaih liouh mbienc mingh duqv. Taux ti hitv aeqv, taux naaiv ndau zueiz loz mbuo dorh duqv mbuo daaih taux nqaang, mbuo domh doic se hiuv duqv zueiz ziouc duqv hnangv laaix, liuz oix dangh mangc mbuo muoz-doic, bun doic, nyaam doic, dorc doic, liuz nauz doic, haaix dauh maaih liouh mbienc mbuo oix zuqc gorngv deix mbuo nyei buonc baangh nzung, aengx doix deix mbuo nyei buonc, domh benv nyei buonc waac, mbuo gorn-nduqv oix zuqc buatc jienv nor mingh. Yie mv haih gorngv haaix nyungc, gorngv nzunc naaiv hnangv. Yie mv maaih nyungc camv, maaih deix mbuo zoux nyungc mangc, yie mv haih bun duqv maaih haaix nyungc gorngv maaih nyaanh zinh, benx nyaanh zinh mv maaih haaix nyungc. Yie bun yie ganh yie buo dauh yie zoux cuotv daaih. Yie bun i norm ndiangx, mbiaangc mbiaangc, daaih bun mbuo maaih cipv biangh mangc. Deix i norm yie bun dauh gueix gorx, benx ninh nyei sieqv, jiex sieqv, wuov mingh Zung Guoqv deic-bung, mbuo cingx gapv doic daaih se haih benx muoz-doic. Ih hnoi ninh mbuo lorz taux nyei biauv, daaih jiex yie nziaauc, yie laengz zingh ninh mbuo, dorh zingh ninh mbuo. Jiex nor yie gorngv naaiv, jangx ninh muoz-doic daaih yie yaac mv gaengh hiuv yie nyei mienh-sieqv, mv gaengh hiuv nyei mbuangz, mv gaengh hiuv nyei sieqv. Yie nyei mienh-sieqv nitv nyiex gu'nguaaz bun dangh nyiemv nor naaiv. Yie nyei sieqv wuov, haiz ninh mingh Zung Guoqv, ninh jiex mbuo muoz-doic, benx muoz-doic ih hnoi mbuo cingx daaih taux naaiv nziaauc nyei sieqv norm fim naaiv, nzuonx dangh fim naaiv. Hnangv nor mbuo lomh nzoih mbuo muoz-doic mbac mbuo, mbuo Iu-Mienh fingx nyei mbac mbuo gorngv hnangv naaiv, dangh mbuo aengx zoux deix, zoux henh zoux hoz deix baav nzung, gorngv nzung.